jauh bayi mencari binti balanjo kironyo udah bini batambuan bini di rumah begitu saja dari dahulu dan curiga dari Sarak Balai Ketua Jubuk Ketua Papanjang lagi kau selamat malam selamat bergurau selamat bentuk kepada dosana lanjut Papanjang. Dari dahulu dan curiga dan simpan saja di dalam hati sakit deh udah gak tuju di denai hati dan luka tak dihargai ba undang-undang oi si garagai nangkama deh udah surang pada bagawai elok bacarai lurian langkah ada surang-surang oi udah denai oi lumui simpang maafin lainyo ado Papanjang lagi kau balik dari ketua Pak Ketua ya najalah mereka balik. Selamat datang ketua Pareman koya petak pasai buah abang anto nyoba liat undangan dua sempurna dua batang sempurna tolong asiangan oi anai tabang karimbong ibo dirimbong mamakan padi indah ada sangko mereka baanangko urang disayang anak malukoi Sempurna ndak do dega LA dan ado jo kepasan dari ketua setago. Derong ega kalau DLA kok mahawana latu balinyo sekali ega tetap sempurna seperti dui ega kini kok capek selama bini bangan tojo naniko pado disembah urang kuno Ya. Ketua aja ndak undang juga dong. Lolok di rumah. Kau baru jago baru. Ledak jago Pak Ketua lo kau. Lampai jago. Aneh. Agak rara Indonesia. Oh. Papanjang aja lagi ko dari ayam kulit jiro jakayo pada kecek guru ko papanjang belum dari endang jo mati setamudo jadi musim pak pada kecek guru beralik belum ko ya apa ulit sabana babahayo awak ketek pak paminan gadang diseko sabanayo aka edang maatip hadong samo baba hitam pulo dagulit tuh selalu badan ketek selalu kadang pemainannya itu belum ada yang ketek ada yang godang enggak tuh tanda jodoh kah sama pakai hitam kami cik lai mati setamudoko tambah gagah tambah bujang nampak dendang lanjut ama hati baba tambah bujang sajak ka endang jando akara rapa ulit baitu pulau adonan kete adonan godang adonan kete adonan godang adonan bule adonan panjang adonan peta adonan tempang
Up. Saudara. Ya dah senambon yang bertimbul di luar sudah kalah mepet senang dalam duduk. Elok je lah muncul naik kan, tak ada nanti petempang pemain mau urip ke dah. Pemainannya ada ketik dan kadang itu saja. Banyak bana pamenan mintu ndak jadi ragu ega oi mencari ayo so itu ega sari kini nyonan mau de tubuh lo apa oi layado nana manggantian ba ujang toyo ba itu pulo apa ulit ladape oi minum kanyang ba ujang borila minum pulo Up, kejang. Nak ya, nana pak ko untuk palau nyamuk saja nak ya. Kau pasang dari Pak Gudit dia. asanyo hati pa ulit sanang biar pa ujang palau alau rangiyo disiko hati kasanang niye pa bilo pa ulit dalam suanyo anay-anay tabang karimbo tibo dirimbo di tuku orang iyo malam may nasib ambo Satio bacinto di gadua de urang. Up, dak. Lah keluar penten mega anane tabang keribo. Oh Kak Rara. Lai keluar teranga pantun Kak Mega yang sakit kepala tu. Kini lah keluar. Bapasan pulau do jam tayo kendang. Kalau coiko lenggang-lenggoknya gak dihindang kini kuah. Ndak kata tinggal dek mati selamudo deko. Kalau mau iko gak ginyo lenggang-lenggok gak dihindang kuah ya. Ayo ndak kata tinggal dek mati selamudo do. Up. Iko kan mati selamudo na begitu. Dah jatuh yo. Dah jatuh yo kan mati selamudo dan bagi pirek makone gadih mereka endang ya. Lanjut. Up. Mati selamudo. Kawan nambo. Jan manipu lawan jual mati selamudo. Ya. Kau pasal dah jauh toyo. Anay-anay tabang karimbo tibo dirimbo disali mati. Oh. Acara gurau. Dah jauh toyo. Manipu baah, wananan manipu mati samudoko do jang toyo. Ndak ngerti mati samudoko do. Ya mau kasih dari dojang sementako. Up. Kawan, nan lain bambok jo tapi ndak jo mengerti ba apa ceritanya tu kawan ya. Kepasan dari dojang toyo. Up, Rara. Di maknya petenika ada kulit ko. Anak-anak itu bang kerimbo. Tibo kerimbonya mati. Ada pantulan dulu naga kida-kida tu pandai gam pembacuan. Iya. Lanjut. Indah buliana apa membaco kanai berang nade pa ujang toyo ndak adonan ada bisa dong orang babi ni pak bisa carai dek naniko anay-anay tabang karimbo tibo dirimbo inyo tabang indah
Sarok konyo tagi mai ku aja kak je kau ya. Ya. Pesan dari ketua. Op, kada dulu. Endang. Nan mati stan modo ado tu kayak tabunyo dan lubuk simpang ko carian pulau lah cik dang. Ya. Udai ganda bulia ba kayak tabu. Op. Sahiku mana zoneyo. Nah lubuk simpang ko nyo cari rasa dulu. Ya, lah dapat rasa ko entah lah ya. Kalau lubuk simpang ko. Lanjut. Ndak bulia de ati nyoba tungke tabu. Bai bagu rau manyilau ati akamari. Soi tulumui ai salamoko. Makasih nak ya harago itu pasal dari Lujang Kayojo Mak Gudin. Samo-samo makasih apa. Kenapa jualan mazanyo? Kalau indah di sekolah pak, tentu kalau pantun nana cako. Ayah LPH Kak Endang tolong aja pui, inyo nak mampa panjang. Tolong dek Kak Endang mai kini turui, so itu dari dulu dengan curiga, simpan saja di dalam hati. Saking didenai ketujuh de udah inyak dan Papanjang jelas nggak ya? Nek lah bunda balik. Ya, ayah kan nanya loh. sabana sanang bang torik hati ayah. Lain tak tukang ngoyak menjapinyo. Nam menjapi papanjang babeda. Lenggang lenggonyo ayah kule-kule. Up. Tu ciburu kan amo, cakap basudah apa panjang, kini mereka tolong pantun. Tu tagak salah duduk salah kak namo, kurang turun lagi kak duduk senan. Ya. Oh indah adoe gak cemburu, itu salah paham kak namonyo. Kalau nyotori kakak dangakan, inyo pamacalah kawan-kawan sadonyo. Oh. Dia ayah kau guys, tak ketinggalan pakai orang tu balang tu. Saya oleh kak. Lanjut. Itu pasanan cako, tu pasan torik, indah apasan, oh ya sanonyo. Kalau itu akak katokan, ay gala tahu saja saya suanyo. Karena bang torik tolong dengarkan, lama lawan kuno kadenai badianyo. Kania bang torik, oi lapa panjang, oi nak balawan nawa baduo. Kak, tak ada wak berlawan dah. Kak, kan ayah cakap dan menyuruh apa pasal itu ke muka kak pasal dari Bang Torik. Bang Torik nambah bisi nampak joka endang. Tumang konyo Bang Torik kedang lama-lama ko. Abang sajo dari dulu bakal labihan. Abang luntan tu baawe nasibnya. Cie-cie pamenananyo badan juang nan manang guangan. Ayah dari dulu gak tahu sandoyo, dak perlu lo diajarkan. Janjang lomba digulai mandi, indah mandi tak janjang
loba disiko karusak hati de awak lai de urang indah. Kak, namanya kita bergurau Kak. Acah disebut cara dulu melaki tanggal 9 baleh. Kau pertahankan dulu melaki tanggal 9 baleh pasal Bang Torik. Kalau nyodenai orangnya profesional, kau kebaca kini cara kana saja. Tanggal 9 baleh tu denai datang, tak tergantung carai atau indahnya. Torik alun tahu sia megaladora, bulia dicari oi ke rumahnya, nak tahu tanyo banala kaya, bana ikoi salam moko, indah saruko, oi abang Torik, sutuka pamenananyo, itu mencari penyakit, sakuyu manang guangananyo. Oi desaro mana na cako, baade alun, oi juo tibo, inyak lagat tangan denain ko, lai kau mana rimo bantu nanapa tang. Sesudah Kak Mega nanya pulau kita lah ya. Latihan mana Kak Mega berlaku pasal Bang Torik. Sia menyuruh oi mamindahan, pakai otu caro, indah sembarang pindah-pindahan, denai sadang banyak nyigo. Sudah dotia balik kasari lah tinggal